Ya. Mayo le presta sus flores, su risa es la primavera, sus azares la ribera y Valencia sus amores. Que no hay bajo el limpio techo del cielo azul valenciano ni un pescador ni un huertano que no la lleve en el pecho. Por eso, cuando ella sale, luciendo el manto de raso, van todos en un abrazo a decirle lo que vale. Muy bien. Y echan flores en manojos, y las oraciones crecen, y los labios se estremecen, y tiembla el llanto en sus ojos. Y entre vivas y oraciones, la Virgen risueña avanza, con una luz de esperanza que enciende los corazones. Y va con los ojos fijos, y la cabeza inclinada, como si fuese agobiada del cariño de sus hijos, de ese cariño tan sano, tan hondo y tan bien sentido, que se lo lleva. Es como un clavel encendido y eternamente lozano. Y cruza la bolsería, el trosal y caballeros, y todos ricos y obreros aumentan la gritería. Y bajo el palio de rosas que está sin cesar cayendo, va la Virgen repartiendo sus miradas amorosas. Y a los pies de la corona que sobre las sienes lleva, pone Valencia la prueba del cariño a su patrona. Con la sensación de que el pueblo da su alma, cuando renace la calma después de la procesión, le llama calle desierta con tanta flor deshojada. Queda ese día regada con la sangre de la huerta. Y ahora, digan en conciencia, si no se alza el corazón, cuando sale en procesión, la patrona de Valencia. ¡Qué bonita! ¡Bravo!